Saman. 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 Skoðunarferðir. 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 Planta. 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 Hringrás. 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 Gleyma. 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 Láta. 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 Hort. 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 Blæs. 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 Picking. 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 Viltur. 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 Saman. Saman. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Planta. Planta. Hringrás. Hringrás. Gleyma. Gleyma. Láta. Láta. Hort. Hort. Blæs. Blæs. Bygging. Bygging. Viltur. Viltur. Bókasafn. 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 Bróðir. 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 Góður. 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 Hringur. Hringur. Hringur.
Hringur. Uppgötva. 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 Vísindi. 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 Senda. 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 Alvöru. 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 Reykur. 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 Hæ. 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 Bókasafn. Bókasafn. Bróðir. Bróðir. Góður. Góður. Hringur. Hringur. Uppgötva. Uppgötva. Vísindi. Vísindi. Senda. Senda. Alvöru. Alvöru. Reykur. Reykur. Hæ. Hæ. Plast. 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 Hvítur. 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 Hoppa. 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 Umferð. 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 Bardagi. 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 Hundur. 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 Fast. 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 Jörð. Jörð.
Jörð. Jörð. Sammála. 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 Stundum. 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 Plast. Plast. Hvítur. Hvítur. Hoppa. Hoppa. Umferð. Umferð. Bardagi. Bardagi. Hundur. Hundur. Fast. Fast. Jörð. Jörð. Sammála. Sammála. Stundum. Stundum. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Byggja. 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 Spurning. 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 Ták. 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 Réttgirningur. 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 Borga. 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 Upplýsingar. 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 Dagatal. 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 Teiknimynd. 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 Endurvinna. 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 Finna upp. Finna upp. Byggja. Byggja. Spurning.
Spurning. Tákn. Tákn. Réttgirningur. Réttgirningur. Borga. Borga. Upplýsingar. Upplýsingar. Dagatal. Dagatal. Teiknimynd. Teiknimynd. Endurvinna. Endurvinna. Stað. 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 Leiklist. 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 Kjóll. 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 Allir. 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 Morgun. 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 Framtíð. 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 Hrista. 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 Framan. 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 Trope. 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 Verkfræðingur. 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 Stað. Stað. Leiklist. Leiklist. Kjóll. Kjóll. Allir. Allir. Morgun. Morgun. Framtíð. Framtíð. Hrista. Hrista. Framan. Framan. Dropi. Dropi. Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Stór. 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 Rúm. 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 Erfitt. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Stemma. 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 Annar. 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 Snjókarl. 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 Fullur. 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 Eigandi. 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 Ýta. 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 Stór. Stór. Rúm. Rúm. Erfitt. Erfitt. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Stemma. Stemma. Annar. Annar. Snjókarl. Snjókarl. Fullur. Fullur. Eigandi. Eigandi. Ýta. Ýta. Frægur. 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 Ofbeldi. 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 Koma. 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 Heilbrigt. Heilbrigt. Heilbrigt.
Heilbrigt. Ótrúlegt. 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 Tungl. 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 Lily. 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 Hvernig. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Undarlegt. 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 Frægur. Frægur. Ofbeldi. Ofbeldi. Koma. Koma. Heilbrigt. Heilbrigt. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Tungl. Tungl. Lily. Lily. Hvernig. Hvernig. Benda til. Benda til. Undarlegt. Undarlegt. Velkomin. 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 Tapa. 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 Media. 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 Faida. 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 Hætt. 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 Vista. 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 Þurrt. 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 Sjampo. Sjampo.
Sjampo. Sjampo. Flutrika. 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 Sólríka. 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 Velkomin. Velkomin. Tapa. Tapa. Media. Media. Faida. Faida. Hætt. Hætt. Vista. Vista. Þurrt. Þurrt. Sjampó. Sjampó. Flutrika. Flutrika. Sólríka. Sólríka. Máltíð. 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 Umönnun. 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 Leita. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Selja. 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 Forrit. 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 Free. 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 Herra. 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 Para. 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 Máltíð. Máltíð. Umönnun. Umönnun. Leita.
Leita. Hér að framan. Hér að framan. Selja. Selja. Forrit. Forrit. Frí. Frí. Herra. Herra. Para. Para. Sérstakt. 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 Stuttermabolur. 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 Veður. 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 Og. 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 Sapp. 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 Virðingu. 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 Skál. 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 Kallkyns. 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 Leiðtogi. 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 Blár. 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 Sérstakt. Sérstakt. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Veður. Veður. Og. Og. Sapp. Sapp. Virðingu. Virðingu. Skál. Skál. Kallkyns. Kallkyns. Leiðtogi. Leiðtogi. Blár. Blár.
Gröf. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Sjá. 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 Vekkur. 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 Hlaupari. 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 Kona. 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 Hava. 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 Mistakast. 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 Gult. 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 Sögulega. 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 Gröf. Gröf. Vegna þess að. Vegna þess að. Sjá. Sjá. Vekkur. Vekkur. Hlaupari. Hlaupari. Kona. Kona. Hafa. Hafa. Mistakast. Mistakast. Gult. Gult. Sögulega. Sögulega. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Hættulegt. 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 Síðan. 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 Pól. Pól.
Pól. Flugvél. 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 Hjarta. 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 Sjálfboðaliði. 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 Hlið. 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 Dýrst. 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 Tígristýr. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Hættulegt. Hættulegt. Síðan. Síðan. Pól. Pól. Flugvél. Flugvél. Hjarta. Hjarta. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Hlið. Hlið. Dýrst. Dýrst. Tígristýr. Tígristýr. Trúa. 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 Elda. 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 Þörf. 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 Viðskipti. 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 Vel. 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 Hugrakkur. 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 Hált. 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 Finnst. Finnst.
Finnst. Finnst. Hjálm. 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 Vísindamaður. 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 Trúa. Trúa. Elda. Elda. Þörf. Þörf. Viðskipti. Viðskipti. Vel. Vel. Hugrekkur. Hugrekkur. Hált. Hált. Finnst. Finnst. Hjálm. Hjálm. Vísindamaður. Vísindamaður. Gerast. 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 Niður. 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 Vinsæll. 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 Hérna. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Kynna. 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 Kasta. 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 Aftur. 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 Sifjaður. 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 Sólskin. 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 Gerast. Gerast. Niður. Niður. Vinsæll.
Vinsæll. Hérna. Hérna. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Kynna. Kynna. Kasta. Kasta. Aftur. Aftur. Sifjaður. Sifjaður. Sólskin. Sólskin. Hrísgrjón. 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 Efni. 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 Virðast. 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 Rafmagns. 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 Hlusta. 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 Postkort. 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 Leið. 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 Fótur. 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 Vægt. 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 Prósent. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Efni. Efni. Virðast. Virðast. Rafmagns. Rafmagns. Hlusta. Hlusta. Póstkort. Póstkort. Leið. Leið. Fótur. Fótur. Vægt. Vægt. Prósent. Prósent.
Samskipti. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Afsökun. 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 Borð. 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 Staður. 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 Forritari. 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 Flytja. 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 Aðal. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Samskipti. Samskipti. Nú þegar. Nú þegar. Afsökun. Afsökun. Borð. Borð. Staður. Staður. Forritari. Forritari. Flytja. Flytja. Aðal. Aðal. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Vondur. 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 Verða. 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 Fljótur. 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 Rúta. Rúta. Rúta.
Rúta. Póstur. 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 Vinna. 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 Móðir. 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 Ná. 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 Höfuðborg. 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 Setja. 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 Vondur. Vondur. Verða. Verða. Fljótur. Fljótur. Rúta. Rúta. Póstur. Póstur. Vinna. Vinna. Móðir. Móðir. Ná. Ná. Höfuðborg. Höfuðborg. Setja. Setja. Heiðarlegur. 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 Annar. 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 Klárt. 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 Internetið. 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 Listamaður. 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 Banka. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Þú. Þú.
Þú. Þú. Veltu. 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 Garður. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Annar. Annar. Klárt. Klárt. Internetið. Internetið. Listamaður. Listamaður. Banka. Banka. Á meðan. Á meðan. Þú. Þú. Veltu. Veltu. Garður. Garður. Stærð. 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 Leikfang. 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 Eia. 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 Bolti. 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 Hlátur. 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 Venjulega. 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 Ljós. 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 Halda. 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 Fættur. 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 Hratt. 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 Stærð. Stærð. Leikfang. Leikfang. Eia.
Eia. Bolti. Bolti. Hlátur. Hlátur. Venjulega. Venjulega. Ljóð. Ljóð. Halda. Halda. Fættur. Fættur. Hratt. Hratt. Steikja. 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 Markaður. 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 Upp. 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 Skoðun. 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 Heyra. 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 Hreinsa. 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 Skæri. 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 Fjarverandi. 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 Ljós. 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 Athuga. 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 Steikja. Steikja. Markaður. Markaður. Upp. Upp. Skoðun. Skoðun. Heyra. Heyra. Hreinsa. Hreinsa. Skæri. Skæri. Fjarverandi. Fjarverandi. Ljós. Ljós. Athuga. Athuga.
Reikistjarna. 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 Þoku. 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 Leikstjóri. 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 Veggspjald. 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 Ferð. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Björt. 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 Lexia. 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 Kort. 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 Bjóða. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Þoku. Þoku. Leikstjóri. Leikstjóri. Veggspjald. Veggspjald. Ferð. Ferð. Slaka á. Slaka á. Björt. Björt. Lexía. Lexía. Kort. Kort. Bjóða. Bjóða. Ásamt. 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 Lá. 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 Skíði. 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 Langt. Langt. Langt.
Látt. Takk. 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 Sjón. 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 Ungfrú. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Æðislegt. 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 Brútt. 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 Ásamt. Ásamt. Lá. Lá. Skíði. Skíði. Langt. Langt. Takk. Takk. Sjón. Sjón. Ungfrú. Ungfrú. Í kvöld. Í kvöld. Æðislegt. Æðislegt. Brútt. Brútt. Fötu. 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 Hiti. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Sína. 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 Benda. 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 Grípa. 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 Leika. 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 Kirkja. Kirkja.
Kirkja. Kirkja. Flugmaður. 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 Drottning. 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 Fötu. Fötu. Hiti. Hiti. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Sína. Sína. Benda. Benda. Grípa. Grípa. Leika. Leika. Kirkja. Kirkja. Flugmaður. Flugmaður. Drottning. Drottning. Smáralind. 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 Munur. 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 Engin. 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 Snjallt. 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 Leif. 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 Peninga. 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 Umdæmi. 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 Myrkur. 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 Veiði. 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 Hunang. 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 Smáralind. Smáralind. Munur. Munur. Engin.
Engin. Snjallt. Snjallt. Lif. Lif. Peninga. Peninga. Umdæmi. Umdæmi. Myrkur. Myrkur. Veiði. Veiði. Hunang. Hunang. Ríkur. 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 Gráta. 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 Hávaði. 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 Fyrir. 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 Beint. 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 Breyting. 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 Við. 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 Þjónusta. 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 Tengja. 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 Einfalt. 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 Ríkur. Ríkur. Gráta. Gráta. Hávaði. Hávaði. Fyrir. Fyrir. Beint. Beint. Breyting. Breyting. Við. Við. Þjónusta. Þjónusta. Tengja. Tengja. Einfalt. Einfalt.
Vegur. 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 Málið. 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 Skordýr. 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 Fortíð. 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 Röð. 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 Forseti. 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 Ráðleggja. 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 Borg. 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 Líka. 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 Dugleir. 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 Vegur. Vegur. Málið. Málið. Skordýr. Skordýr. Fortíð. Fortíð. Röð. Röð. Forseti. Forseti. Ráðleggja. Ráðleggja. Borg. Borg. Líka. Líka. Duglegir. Duglegir. Skaða. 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 Veikur. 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 Ennþá. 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 Nýtt. Nýtt. Nýtt.
Nicht. Leben. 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 Ráðgáta. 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 Fara. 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 Þrettón. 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 Próf. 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 Leikari. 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 Skaða. Skaða. Veikur. Veikur. Ennþá. Ennþá. Nýtt. Nýtt. Lifun. Lifun. Ráðgáta. Ráðgáta. Fara. Fara. Þrettón. Þrettón. Próf. Próf. Leikari. Leikari. Framundan. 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 Töflu. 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 Tannlæknir. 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 Heilsa. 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 Kalkútt. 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 Hækkaði. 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 Fátækur. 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 Blokk. Blokk.
Blokk. Blokk. Ferðast. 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 Passa. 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 Framundan. Framundan. Töflu. Töflu. Tannlæknir. Tannlæknir. Heilsa. Heilsa. Kalkútt. Kalkútt. Hækkaði. Hækkaði. Fátækur. Fátækur. Blokk. Blokk. Ferðast. Ferðast. Passa. Passa. Bekknum. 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 Hermaður. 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 Rafræn. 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 Fyndið. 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 Bardagamaður. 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 Klerk. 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 Era. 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 Neitt. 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 Halló. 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 Úti. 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 Bekknum. Bekknum. Hermaður. Hermaður. Rafræn.
Rafræn. Fyndið. Fyndið. Bardagamaður. Bardagamaður. Klerk. Klerk. Era. Era. Neitt. Neitt. Halló. Halló. Úti. Úti. Lögfræðingur. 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 Einmana. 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 Heil. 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 Vara. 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 Miði. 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 Í. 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 Gott. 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 Eiga. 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 Náttúran. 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 Lögfræðingur. Lögfræðingur. Einmana. Einmana. Heil. Heil. Vara. Vara. Miði. Miði. Í. Í. Gott. Gott. Eiga. Eiga. Náttúran. Náttúran.
Staðrengt. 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 Hestur. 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 Markmið. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Mjúkt. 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 Vegabréf. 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 Lána. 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 Nótt. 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 Fein. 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 Skrifstofa. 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 Staðrengt. Staðrengt. Hestur. Hestur. Markmið. Markmið. Fara framhjá. Fara framhjá. Mjúkt. Mjúkt. Vegabréf. Vegabréf. Lána. Lána. Nótt. Nótt. Fein. Fein. Skrifstofa. Skrifstofa. Leyndarmál. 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 Ódýr. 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 Gott. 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 Sett. Sett. Sett.
Sett. Drykkur. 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 Asju. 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 Virkni. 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 Stoltur. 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 Ský. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Leyndarmál. Leyndarmál. Ódýr. Ódýr. Gott. Gott. Sett. Sett. Drykkur. Drykkur. Asju. Asju. Virkni. Virkni. Stoltur. Stoltur. Ský. Ský. Í burtu. Í burtu. Minnisblaði. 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 Heppin. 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 Sem. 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 Brenna. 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 Fljóta. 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 Guð. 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 Yndislegt. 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 Betla. Betla.
Betla. Betla. Ökutæki. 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 Hitastig. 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 Minnisblaði. Minnisblaði. Heppin. Heppin. Sem. Sem. Brenna. Brenna. Fljóta. Fljóta. Guð. Guð. Yndislegt. Yndislegt. Betla. Betla. Ökutæki. Ökutæki. Hitastig. Hitastig. Snjór. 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 Sapna. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Ökumaður. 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 Himinn. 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 Kalt. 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 Engill. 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 Fáir. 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 Smellur. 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 Snjór. Snjór. Sapna. Sapna. Í gegnum.
Í gegnum. Flýttu þér. Flýttu þér. Ökumaður. Ökumaður. Himinn. Himinn. Kalt. Kalt. Engill. Engill. Fáir. Fáir. Smellur. Smellur. Mála. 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 Menga. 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 Ástæða. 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 Skýrsla. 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 Húsbóndi. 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 Öryggi. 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 Erlendum. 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 Skýjað. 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 Eldur. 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 Frá. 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 Mála. Mála. Menga. Menga. Ástæða. Ástæða. Skýrsla. Skýrsla. Húsbóndi. Húsbóndi. Öryggi. Öryggi. Erlendum. Erlendum. Skýjað. Skýjað. Eldur. Eldur. Frá. Frá.
Trekki. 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 Án. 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 Miða. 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 Fela. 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 Uppáhalds. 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 Til. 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 Tre. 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 Eðli. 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 Vera. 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 Muna. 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 Trekki. Trekki. Án. Án. Miða. Miða. Fela. Fela. Uppáhalds. Uppáhalds. Til. Til. Tré. Tré. Eðli. Eðli. Vera. Vera. Muna. Muna. Dæmi. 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 Súpa. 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 Þjótt. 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 Meðan. Meðan. Meðan.
Meðan. Vinstri. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Hala. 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 Sterkur. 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 Hægur. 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 Nap. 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 Dæmi. Dæmi. Súpa. Súpa. Þjótt. Þjótt. Meðan. Meðan. Vinstri. Vinstri. Draga frá. Draga frá. Hala. Hala. Sterkur. Sterkur. Hægur. Hægur. Nafn. Nafn. Rigningarlegt. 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 Kaka. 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 Píanóleikari. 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 Rannsók. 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 Merki. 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 Umhverfi. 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 Kvísla. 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 Skilaboð. Skilaboð.
Skilaboð. Skilaboð. Búðareigandi. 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 Verslun. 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 Rigningarlegt. Rigningarlegt. Kaka. Kaka. Píanóleikari. Píanóleikari. Rannsók. Rannsók. Merki. Merki. Umhverfi. Umhverfi. Hvísla. Hvísla. Skilaboð. Skilaboð. Búðareigandi. Búðareigandi. Verslun. Verslun. Vinnur. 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 Járnbraut. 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 Mikilvægt. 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 Þoka. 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 Klassískur. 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 Atburður. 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 Örugt. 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 Fast. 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 Sápu. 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 Sjónauki. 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 Vinnur. Vinnur. Járnbraut. Járnbraut. Mikilvægt.
Mikilvægt. Þoka. Þoka. Klassískur. Klassískur. Atburður. Atburður. Örugt. Örugt. Fest. Fest. Sápu. Sápu. Sjónauki. Sjónauki.